An rud a bheall mé don chruit ná an fhuaim. An fhuaim bhí mé faoi gheasa. Faoin draíocht sin an fhuaim. Bhí mé i mhrá leis. Bhí is agam go raibh sé níos mó ná just an Ceol. Bhí sé láidir le an stair. Thaithn sé go mórlam, an rud sin an stair agus an tácht a bhain sé leis, Well, níl mé in mheall habhla gan an chruit. Táid an seo ar éile nachla. Níor bhí mé ag dul go dtí nach mórta síos an phleaa. Bhúil mé le John Fuin McNamara ó Duach an seo. Fear ionach passion agus passion an cultúr agus an Ceol agus an teanga agus chuaigh sé go mór I bhaim arm, an cultúr a chur chun cinn. Agus tar éis teach go dtí scoileachla ar feadh na blianta ag múnú, thosaigh mé ag smaoineamh faoi bhfuilm just bheith I láthair an seo. Cos airge. Tá sí go ionach just bheith an seo thug airge an uisce agus an fhuaim is íomhann le an airge. Thosaigh mar leis an féile cruite achla, mar ní raibh aon féile cruite ar an taobh seo an tír agus bhhailinn just féile le fuinneamh agus ceolúir agus é a thabhairt donna daoine agus tá sé ag fás agus ag ferbert. Ceapan go bhfuil an Gradam seo do gach duine a bhí mé ag sin Ceol leis ar an bóthar go dtí seo agus an chruit agus an tradiisiún ár sa cruite.